Хуҫалӑхсенче хӗрӳ тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх янтӑлаҫҫӗ, удобрени ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем кӳрсе килеҫҫӗ. Ку ӗҫ епле пулса пынине ял хуҫалӑх министерствинче асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче министр ҫумӗ Денис Паспеков Комсомольски районӗнче пулса курчӗ. Компанисен ушкӑнӗ районти чи пысӑк хуҫалӑхсенчен пӗри. Кунта кашни минутпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Механизаторсемпе водительсем техникӑна ҫине тӑрсах тӗрӗслеҫҫӗ. Ака-сухана тухма трактор-машин пӗтӗмпех юсавлӑ пулмалла. Пирӗн сельхозмашинӑсем шывӗпе ӗҫлес вӗсем. Ҫавӑнпа та изнашиваться тӑванаҫ. Эпир хӗлле тӑрӑшатпӑр, чтоб вӗсене кашни болтти гайкине, подшипниксене, сальниксене улмаштарма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗмӗрӗлнине кӗтместпӗр. Хуҫалӑхра вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Пӗрлешӳре халӗ ҫӗрулми суйлаҫҫӗ. Шултра улмана Раҫҫейри ытти хуласене те леҫеҫҫӗ. Сӑмах май, хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑра 750 гектар ҫинче туса илеҫҫӗ. Тепӗр 50 гектар ытти пахча ҫимӗҫ йышӑнать. Улма вӑрлӑхӗсем пирӗн ҫителӗклӗ хамӑр ҫителӗклӗ хатӗрлесе ҫитернӗ. Сутмалӑх та пур. Унсӑр пуҫне тӗш-тырӑсем пирки калас пулсассӑн та пирӗн 2500 гектар тӗш-тырӑ пулать. Вӗсен вӑрлӑхӗсем те хатӗр. Протравительсем те илсе средства защиты растений те пӗр ӗнтӗ, вӗсене те илсе хатӗрленӗ. Тырӑсене пирӗн протравить тӑвас пулать, вӗсене хатӗрлес пулать. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Денис Паспеков каланӑ тӑрӑх, республикӑра вӑрлӑх хатӗрлесси аван пулса пырать. Ҫав вӑхӑтрах удобрени пӗрре виҫҫӗмӗш пайне кӑна кӳрсе килнӗ. Ҫӗрулмине мухтав компанисен ушкӑнӗнче ку енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхра 950 тонна минераллӑ удобрени пур. Ҫураки ирттерме предприяти ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илнӗ. Пирӗн хуҫалӑх валли ставка 3% пулчӗ. Илме эпир 24 миллион илтӗмӗр кредитне пӗрремӗш мартра. Ӑна эпир удобрени илме, запчасть тата сӗрмелли ҫунтармалли материалсем илтӗмӗр. Паянхи куна тӳленӗ япаласене пурне те илсе тухнӑ, банка отчет патӑмӑр. Кредит илме май пурри хуҫалӑхсемшӗн пысӑк пулӑшу. Унпа паха вӑрлӑх кӑна мар, удобрени, хӑватлӑ техника тата ӗҫ валли тӗрлӗ япала туянаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн банкра эпир 120 миллион яхӑн ҫӑмӑллӑх кредитсем парса пулӑшрӑмӑр ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ тепӗр 120 ытла миллион ытла заявкӑсем пирӗн выртаҫҫӗ. Вӗсене эпир ҫак кӗске вӑхӑтра парса тивӗҫтересшӗн. Кӑҫал Чӑваш Енре 310 пин гектар ҫинче ҫурхи культурӑсене акса хӑварма палӑртнӑ. Вӑрлӑхӑн 80 проценчӗ кондициллӗ. Ӑна янтӑлассипе ӗҫ малалла пырать. Хресченсен ҫӗр пӗҫсе ҫитсенех уя тухма хатӗр пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.